Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada saat sore hari ini saya ingin melakukan penelusuran salah satu rumah yang berada di dalam hutan, cuy. Dan rumah ini informasinya adalah milik Deng Ewa, ya. Deng Ewa kalau nggak salah tadi ya. Milik Deng Ewa, dan rumah ini sudah puluhan tahun dibiarkan terbengkalai. Dan konon katanya di rumah ini pernah ditemukan satu jasad wanita, ya, korban pelecehan yang harus merenggut nyawa di rumah ini, cuy. Ya, mungkin saya nggak bisa lebih detail untuk menyebutkan kronologinya seperti apa. Yang jelas itu korban kekerasan seksual lah, ya. Dan ditemukan di dalam rumah ini dengan keadaan sudah membusuk, cuy. Oh, kalian bisa lihat perjalanan di sore hari ini. Banyak pohon-pohon bambu. Dan ini kalian tidak akan melihat rumah berada di sini ya. Karena rumah itu di bawah curam sana. Di bawah curam, karena ini kayak daerah apa ya, kayak perbukitan atau gunung begitu ya. Jadi di bawah sana itu adalah rumah warga, ini akses naik. Nah, kalau ini jalan yang setapak kalian lihat ini adalah akses menuju ke kebun warga, cuy. Nah, jadi memang gak ada rumah di sini ya. Nih, banyak pohon-pohon bambu di sini. Dan informasinya yang saya tahu, pohon bambu itu adalah sarang kuntilanak, cuy. Oke, nah, semua pohon-pohon besar di sini. Wow. Masih kedengaran suara motor di ujung sana. Di sini saya melakukan penelusuran sendiri, cuy, solo. Ya, bisa dibilang apa ya, kayak mendaki gunung, tapi ini bukan gunung, cuy. Cuman dataran tinggi yang jauh dari rumah warga. Oke. Nah. Ini tuh ada kayak pondasi gitu. Ini curam turun. Tapi di bawah itu kayak apa ya, kebun-kebun pisang doang, nggak ada rumah-rumah yang lain. Nah, oke. Jujur rumah ini belum saya survei sama sekali. Saya cuma diarahkan warga. Karena lokasi ini saya lihat dari Google Earth. Dari atas itu ada satu rumah yang berada di apa ya, di lahan kosong. Ya, lahan kosong. Lalu saya datangi, saya tanya sama warga, katanya memang ada salah satu rumah di atas. Mendengar kayak ada pergerakan, cuy, dari sana. Oke, lanjut. Saya hanya lihat dari Google Earth itu ada salah satu bangunan yang berada di lahan kosong. Jadi saya datang untuk cari informasi, dan konon katanya memang ada salah satu rumah yang cukup angker, cuy. Ya, seperti yang saya bahas tadi, ada jasad yang korban kekerasan lah. Oke, come on, kita lanjut. Ini sudah kayak mau masuk apa ya, hutan-hutan rimbun begitu. Oh, itu ada rumah di sana. Kelihatan gak ya? Oh, man. Ini adalah rumah. Satu-satunya rumah yang berada di sini. Oh my god. Jujur, ini baru jam berapa ya? 14.53.
Aduh, tapi saya sudah merasakan merinding di sini. Mungkin saya ke trigger dengan ceritanya, di mana rumah ini pernah ditemukan jasad wanita korban kekerasan seksual. Jadi, oke, kawan, kita lanjut. Kalian bisa lihat, rumah ini katanya sudah puluhan tahun dibiarkan terbengkalai. Jadi wajar kalau situasinya sudah seperti ini. Wow. Oh, gokil. Oke, kita cari akses masuk ya. Oh, itu ada pintu di sana. Mana? Oh, jalannya gokil. Udah ketutup dong. Wow. Assalamualaikum. Saya nggak tahu pastinya. Astagfirullah. Ada suara dari atas. Assalamualaikum. Oh my god, jujur creepy banget di sini cuy. Saya nggak tahu posisi ditemukannya lantai 1 atau lantai 2 ya. Assalamualaikum. Banyak pergerakan suara-suara yang ada di sini cuy. Kalau kalian dengar dengan teliti. Kayak ada apa ya? Kayak ada sesuatu yang jalan di atas sink ini coy. Oke, coba kita telusuri lantai 1. Siapa tahu saja kita dapat apa ya, kayak petunjuk begitu. Setahu saya, wah udah gelap cuy. Pakai senter dulu lah. Oke, setahu saya, kalau tempat-tempat penemuan jasad seperti itu, biasanya ada police lane-nya cuy. Oh, sini banyak kasur-kasur. Ada koper juga. Nah, ini koper juga ini.
kasur-kasur di sini ya. Wow, man. Ini banyak barang-barang ini. Tempatan ini apa? Kayak obat-obat terlarang begitu nih. Berarti ada penggunanya di sini nih. Jujur seketika rasa menyeramkan yang ada pada dalam diri saya itu langsung hilang ketika melihat barang-barang ini yang ada di sini. Berarti rumah ini masih sering dijamah oleh manusia, cuy. Jadi kalau untuk horornya rumah ini berarti nggak ada, karena buktinya ada orang yang sering datang sini melakukan obat-obatan terlarang, cuy. Oke, kita balik aja dari sini karena saya sudah nggak merasakan horor lagi di rumah ini, cuy. Oke, come on. Saatnya kita balik. Awal-awal masuk rumah ini horornya cukup terasa, cuy. Tapi setelah saya mendapati barang-barang yang seperti kalian lihat tadi di dalam, seketika saya nggak merasakan apa-apa lagi. Tapi saya belum tahu persis ceritanya korban wanita itu, cuy. Jangan sampai dia juga termaksud komplotan pengguna obat-obatan terlarang, cuy. Ya, bisa jadi. Itu baru dugaan saya, cuy. Oke, come on. Oke, mungkin cukup sekian video kali ini. Dan buat kalian yang baru berkunjung di angka 12, saya minta support dari kalian dengan cara like, share, dan subscribe video ini agar saya lebih semangat menghibur kalian semua. Saya ini di angka 12 undur pamit dari depan kalian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk.